Wel, mae gwyl fynyddol Tafwyl lawr yn y brifddinas yn cael ei gyfri erbyn hyn fel un o brif wyliau Cymru ac yn denu enwau mawr y byd adloniant a maen nhw'n barod wedi cyhoeddi ar gyfer eleni. Ac os ydych chi chwilio fydd yn rhan o'r bwrlwm mis Gorffennaf yma, wel, mae gan yr wyl apêl arbennig iawn i chi. Bwriad Tafwyl ydy dathlu'r iaith Gymraeg yma yn y prifddinas. Mae'n barti mawr sydd yn agored i bawb boed yn siaradwyr Cymraeg neu'n ddysgwyr neu'n cael ei blas cyntaf o'r iaith Gymraeg erioed. Mae Tafwyl yn wyl sy'n para wythnos gyfa, ond mae'r prif ddigwyddiad ei hun yma yn y castell dydd Sadwrn, y 12 o Orffennaf. Am y tro cyntaf eleni, mae gen i llwyfan newydd tu allan i'r castell sy'n mynd i ddenu cynulleidfa hollol newydd i fewn, pobl sy'n mynd heibio ar stryd ac yn clywed yr cerddoriaeth. Ymysg y bandiau, da ni wedi cyhoeddi'n barod eleni, mae Bryn Fawn, yr Odds, Steve Eves, Cizzy Crawford, Plu, Gareth Benelo, Cassie Wyn. Ond nid yn unig gwyl gerddoriaeth di Tafwyl, mae yna gymysgedd o, mae yna pabell lenyddiaeth, bwyd a diod, pabell treftadaeth am y tro gyntaf. Gyda ni ardal blant anferth efo ardal feithrin hefyd am y tro gyntaf yn y ffair. Mae yna ardal chwaraeon anferth am y tro cyntaf eleni, mae tîm pêl-droed Caerdydd yn dod i wneud sesiynau hyfforddi, Undeb Rygbi Cymru a Cymdeithas Bêl-droed Cymru hefyd. Da ni'n chwilio am wirfoddolwyr, da ni'n chwilio am 60 o wirfoddolwyr i helpu ni ar y dydd i gyd. Felly mae'n gyfle gwych, nid yn unig i siaradwyr Cymraeg, ond i ddysgwyr i gael ymarfer eu Cymraeg mewn ffordd anffurfiol a hwyl. I gyfrestru wirfoddoli, ewch ar ein gwefan ni, tafwyl.org. Mae Tafwyl yn wyl hynod amrywiol, felly mae yna bob math o swyddi a dyletswyddau i'r gwirfoddolwyr, boed yn helpu efo'r prif lwyfan efo'r bandiau neu'n helpu rheoli'r safle ei hun. A mae modd dweud ar y ffurflen gais be yn union fysa chi'n hoffi wneud ar y dydd.